Woawoe nu sia ƒe tɔ. Nedi be yeawɔ nye ɖela natsɔ nye. Que ce que le Seigneur veut nous utiliser pour faire, qu'il le fasse selon sa volonté. Shalom et bienvenue sur notre chaîne Grâce Divine. Aujourd'hui, nous sommes là pour passer en revue une vidéo de l'évangéliste Noumonvi Dodji Paul. Une vidéo qui date de 2024 et une vidéo qui a impacté, qui a touché tout le monde entier. Parce que ce jour-là, tout le monde était par terre. Même l'évangéliste Noumonvi Dodji Paul ne pouvait pas se tenir debout et il fallait qu'il aille sur ses genoux parce que l'Esprit Saint, Dieu s'est manifesté le jour-là. Je vais vous laisser regarder la vidéo. N'hésitez pas de liker la vidéo, aimer la vidéo et abonnez-vous si ce n'est pas encore fait. La paix sur vous. Que le Seigneur nous fasse grâce à travers cette vidéo parce que l'Esprit est encore là et agit toujours. Alors, bon visionnage. Mawu ne yra wò. Que Dieu te bénisse. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Kema mi le dzatrɔ ɖe yi vevia ŋuti agadzi ase Mawu ƒe nya eye mía age ɖe gbedodoɖa me. Nous allons à présent aborder le moment le plus important, écouter la parole de Dieu et après cela entamer la prière. Oh, amen. Amen. Eye mekɔ se be kaka míase Mawu nya vɔ eye mía akpa la ado gbe ɖa la kpa Mawu akɔ ebe asi dzi eye aɖu edzi na mí. Amen. Et je suis convaincu que le temps d'écouter la parole de Dieu et de prier jusqu'à la fin, le Seigneur nous accordera tous la victoire. Ta le ya me la Et en ce moment, Mawu le dzato yeƒe subɔla. Dieu va utiliser son serviteur, Ame yi ke wosi ami na da ɖe to ya dzi. celui qui a oint et responsabilisé Eye dans ce wota ŋkɔ temps. ɖe dzi bena Nous voulons nommer subɔla serviteur Noumonvi Noumonvi Dodji Dodji Paul. Paul. Le yeƒe tsitretsitsi ya me la. Quand il va vouloir se lever, Míaƒo asi kpe ɖe Yesu Kristo. Restons assis et acclamons Ƒo asi Jésus. kpe ɖe Yesu. Ƒo asi kpe ɖe Yesu. Acclame Jésus. Bɔbɔ nɔ anyi na ƒo asi kpea. Acclame étant assis. Amen. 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 Alléluia. Voyons tous dire Amen. Oh, meɖe kuku Alléluia. Voyons dire Amen. Meto Yesu dzi do ŋdi nyuie na mi. Par Jésus, je vous dis bonjour. Enye dzidzɔ gã ɖe nam C'est encore une grande joie pour moi be Mawu gakplɔ mi va yebe ŋkume. Que Dieu ne nous rassemble devant lui. Meɖe kuku me dzi magatrɔ biɔ be mekawoe le ŋutsitsidɔ ŋkeke tɔ̃a me woakɔ asi dzi makpɔ. Qui observe ce jeûne et prière de 3 jours. Jeûne et prière de 3 jours et c'est le dernier jour. Ce jour, comme je l'avais annoncé, n'a pas été facile. Beaucoup de personnes se sont retrouvées par terre et je vais vous demander de prêter une oreille attentive parce que il n'a pas besoin de prêcher avant que les miracles ne se produisent. Et c'est ce que vous allez constater tout de suite. Le ŋkeke tɔ̃ ya vɔ megbea. Après ces 3 jours, Afi mɔ mele le agbewo mea Mawu ata mɔ na wò. Amen. Là où il n'y a pas de chemin dans ta vie, Dieu en fera. Le ŋkeke tɔ̃ ya vɔ megbea. Après ces 3 jours, Edziɖuɖu ɖe dziɖuɖu dzi le agbewo me. Rien que de la victoire sur victoire dans ta vie. Enu yiwo nèdzi ƒe geɖewo me kpɔ woa. Tout ce que tu as cherché il y a plusieurs années sans les avoir. Le ŋkeke tɔ̃ ya vɔ megbea. Après ces 3 jours, Ɖe sia ɖe ne do ŋutilã le agbewo me. Amen. Que toutes ces choses portent chair dans ta vie. Le ŋkeke tɔ̃ ya vɔ megbea. Après ces 3 jours, Enu matrɔ matrɔwo ne trɔ le agbewo me. Amen. Que l'inchangeable change dans ta vie. Ne menɔ gblɔm be ne metsi te medza gblɔ Mawu nya ye Yehowa tsɔ nyagblɔɖi nya yawo de menye mele gblɔ la xɔe zi ɖeka elabe Mawu le dza na wòado ŋutilã. Et je le dis, lorsque je me lève pour prêcher, que l'Éternel me donne ses paroles prophétiques, approprie-toi de ces paroles prophétiques parce qu'au travers de ces paroles, le Seigneur va commencer par agir. Eku azu agbe na wò. Amen. La mort te deviendra la vie. Eye ekonɔ ɖe azu vidzitɔ. Amen. Un stérile deviendra mère et père d'enfants. Eye afi yiwo katã nèto ye nu menyo na wo wa, Yehowa ana nu anyo na wo. Et partout où tu es passé sans connaître la réussite, l'Éternel désormais te donnera de la réussite. Ŋdi kanye ya hafi míakpa. Avant la fin ce matin, Wole dza yɔ ame ɖewo kpata. Il y a certains qui recevront des coups de fil prompts. Dzɔgbenyuie be yɔyɔ. Des coups de fil de bonheur. Mele se gbea be wole dza yɔ wo na dzɔgbenyuie nya ɖe. Et j'entends la voix qui me dit, tu seras appelé par rapport à un message de bonheur. Mele se gbea be wole dza yɔ wo na dzɔgbenyuie nya ɖe. J'entends la voix qui me dit, tu seras appelé par rapport à un message de bonheur. Wò nunyɔnamewo woatso ɖusi kple mia atu o. Tes biens de droite comme de gauche viendront dans ta vie. Ŋukpeme ko nenɔna sa. Chaque jour, c'est la honte pour toi. Yehowa aɖe ŋukpe ɖa le agbewo me. L'Éternel enlèvera cette honte de toutes ses formes dans ta vie. Game su be ele dza ko nu. L'heure a sonné que tu puisses rire. Wò dzidzɔkpɔkpɔ be game su. Amen. L'heure de ta joie a sonné. Ele dza va kpɔ ɖokuiwò le afi ɖe abe yele ku drɔ̃e ye. My God. Amen. Tu te verras quelque part, il te sera comme un rêve. Eye agbewo azu nu yeye ɖe. Amen. Et ta vie sera toute renouvelée. Oh, mashaba ba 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 ba. Oh, mazara ba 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 ya da da ba ya ba. Oh, zara ba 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 ra ba shata ra ba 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 ya. Oh, zura ba ba ya da ra ba saka bra. Mele kpɔ nu nyuie ɖe le ame ɖe be agbe me. Amen. Je suis en train de voir du bien dans la vie de quelqu'un. Efa vi etsi kɔ na o. Tu as pleuré et tu es complètement fatigué. Efa vi etsi kɔ na o. Tu as pleuré et tu es fatigué. Dzidzɔ wa eva. Ta joie est désormais là. Oh, mazuka. Oh, Kambra Bandorobo shande. Mando brata para. Malori andabeka. Shebranda badabra. Masubra beka taka. Zupata brata padayaba. Mele kpɔ nane le dzɔ. Je vois quelque chose qui se passe. Oh, dziƒo nu ʋu. Le ciel est ouvert. Wole amewo dom ɖe dzi. Plusieurs sont élevés. Ele wo dome. Tu es parmi ces personnes. Ele wo dome. Tu es parmi eux. Ele wo dome. Tu es parmi eux. Ele wo dome. Tu es parmi eux. Oh, mazataya. Rondia katabraya laba. Malori ande. Ale bando brata kabara. Mashabra ba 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 ba. Mashaba ba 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 Bonda ba ba. baka branda badayala. Glorious Jesus. Glorious Jesus. Oh, mazara ba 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 ba. Glorious Jesus. Oh, mandorobo shataya. Glorious Shabranda diaba. Enye Mawu. Tu es Dieu. Enye Mawu. Il est Dieu. Enye Mawu. Il est Dieu. Enye Mawu. Il est Dieu. Ele tsiamlima. Il opère le mystère. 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 Oh, fifi la. Tout de suite, Amlimaya. ce mystère, Ne dzɔ le agbewo me. qu'il s'accomplisse dans ta vie. Ne dzɔ le agbewo me. Qu'il s'accomplisse dans ta vie. Oh, shandala ba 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 Alakabando ba. shabrata paraya. Fi sia fi nele na anyigba ya. Partout où tu es sur cette terre, Fi sia fi nele na xixe ya. partout où tu te trouves dans le monde entier, Ye agbea tsi kɔ na et o. tu es fatigué de la vie, Dzidzɔwo be game su. L'heure de ta joie a sonné. Dzidzɔwo be game su. L'heure de ta joie a sonné. Etsi kɔ na o. Tu es fatigué. Eto nu me kaka tsi o. Tu as tellement traversé d'épreuves et tu es fatigué. Yehowa le trɔ ŋutsiwo nya. L'Éternel change ton histoire. Ele trɔ ŋutiwò nya. Il change ton histoire. Ele trɔ ŋutiwò nya. Il change ton histoire. Mamboria Kabraya. Enye Mawu. Il est Dieu. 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 Egakpɔtɔ nye Mawu. Il demeure Dieu. Egakpɔtɔ nye Mawu. Il demeure Dieu. Mele dza trɔ. Et il ne changera jamais. Matrɔ hã. Il ne changera jamais. Oh, Mashabraya. Gloria Cabrande. Mashabraya. Gloria Cabrande. Makotobraya. Gloria Cabrande. Eɖe mɔ to afi si mɔ mele o. My God, my God. Oh, Yehowa si eh, nyama me wole. Mebe eɖe mɔ to Il trace un chemin afi si mɔ mele là où o. il n'y en a pas. Yehowa si Yehowa si eh, nyama me wole. Seul l'Éternel a le dernier mot. Ame ka sie My God. enyama me wole. Qui détient Eh, Yehowa si me enyama me. Oh, Ame ka si me enyama me wole. Yehowa si me eh, nyama me wole. Etrɔ nye agbenɔnɔ. Il a transformé ma vie, il a changé ma vie. Etrɔ nye ŋutinya. Eɖe mɔ to afi si mɔ mele. Yehowa si me enyama me wole. Etrɔ nye agbenɔnɔ. Il a transformé ma vie. Etrɔ nye ŋutinya. Ye eɖe mɔ to afi si mɔ mele. Yehowa si me enyama me Etrɔ nye agbenɔnɔ. Etrɔ nye ŋutinya. Eɖe mɔ to afi si mɔ mele o. Ame ka si me enyama mleawo le. Yehowa si me ye nyama me. Mebe ame ka si enyama mleawo le. Yehowa si me enyama mleawo le. Etrɔ nye agbenɔnɔ. Etrɔ nye ŋutinya. Oh, eɖe mɔ to afi si mɔ mele o. Yehowa si me enyama mleawo le. Etrɔ nye agbenɔnɔ. Etrɔ nye ŋutinya. Ye eɖe mɔ to afi si mɔ mele o. Yehowa si me ye nyama mleawo le. Etrɔ nye agbenɔnɔ. Etrɔ nye ŋutinya. Ye eɖe mɔ to afi si mɔ mele o. Yehowa si me ye nyama mleawo le. Shaba Baba Baba. Gloria Baba Baba Baba. Gloria Baba Baba Baba. Gloria Baba Baba Baba. Hey. Oh, Mashara Baba Baba. Hey, Masubra. Maka. Oh, Masaba Baba Baba Baba. Hey, Masuka Braya. Gloria Katabrayande. Hey, hey, hey. Mando Plata Paparaya. Oh. Mando Roba Sharaba. Honda Bo Sharaba. Hey. Maika Milia Hadia Kata. Maika Bilia Habianda Kapala. Mai Habilia Bayan Kapadeba. Mai Habilia Kabianda Baya. Mai Habilia Bakabayanda Baya. Halia Kahibindeke. Eliki Hibeni Basha. Eli Hibili Kibradaba. Shabrandaba. Hey! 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 My God. Nkosi, namamla, oh, hey. My God, Shambra. Ronda, dia, dia, dia. Thank you. Manda prata kapalaba. Oh Jesus. Shelebranda brala. Halibili brahabariandaba. Mandoro bashalaba. Oh shabaraba. Hey. Shabaraba yandaba kabraya. Mandoro bashalaba. Oh Jesus. Mamelio. Yakuwasi. Nyamamra. Ole. Oh. Visi Mamelio. Yakuwasi. Amamra. Ole. Oh. Halibi Hebrandaba. Oh Jesus. Mama mama badabaya. Mama hambariada. Oh Shambroriaba. Oh Handia Kabrataraba. Brendi Bihini Branda. Oh Jesus. Brande briada. Maibili hibianda brakata. Halia buhiande brosha. Oh, glorious Jesus. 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 Halibi hibi anda brakabiada. Oh, Shambrandirahane. Mahidiamba. Glorious Jesus. Glorious Jesus. Glorious Jesus. Glorious Jesus. Oh, my God. My God, my God, my God. My God, my God, my God. Oh, glorious Jesus. Glorious Jesus. Shabrande brakabaraya. Hey! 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 Ashabrani Hey! Hey! Ah. Hey, Jesus! Ah. Ah. Míedo gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Au nom de Jésus, nous avons. Meɖe kuku míabɔbɔ nɔ anyi blewu. Humblement, veuillons nous asseoir. Dieu se manifeste sous la forme qu'il veut, quand il veut et comme il le souhaite. Maintenant, il passe par une personne pour parler et c'est l'heure de la prophétie. Écoutez ce qui s'est passé le jour-là. C'est le message que Dieu a donné à son peuple. Kpara evinyewo, ɖoɖoe nezi le ŋkunye me. Kpara nye dukɔwo, Mon peuple, ŋdi ya enye ŋdi tɔxɛ nam. Cette matinée est spéciale. Ŋdi tɔxɛ. C'est une matinée spéciale. Esi mi ma ŋlɔ be le miaƒe agbewo Que vous me o. n'oublierez jamais parmi les jours de vos vies. Elabena Car miaƒe kokoƒoƒowo, vos supplications, miaƒe ɣlidodowo, vos cris, miaƒe nutsitsidɔwo, votre jeûne mexɔ wo na mi le ŋdi kanyi ya. Sont reçus ce matin. Mexɔ wo na mi le ŋdi kanyi ya. Sont reçus ce matin. Mexɔ wo na mi le ŋdi kanyi ya. Sont reçus ce matin. Para ŋdi kanyi ya. Ce matin, Ekonɔwo ne zu vidzila. que les stériles deviennent pères et mères d'enfants. Ekonɔwo ne zu vidzila. Que les stériles deviennent pères et mères d'enfants. Mebe konɔwo ne zu vidzila. Que les stériles deviennent pères et mères Ekonɔ d'enfants. kpadi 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 kpadi. Stérile abject. Eyi ke amewo bu be Les gens pensent eya magate ŋu fɔ fu o. que l'une ne peut jamais tomber enceinte. Eya magate ŋu dzi vi o L'une la. ne peut jamais procréer. Mi xɔ miabe viwo le ŋdi kanyi ya. Recevez vos enfants ce matin. Mi xɔ miabe viwo. Recevez vos enfants. Mi xɔ miabe viwo. Recevez vos Mi enfants. xɔ miabe viwo. Recevez vos enfants. Mele amlima ɖe wɔm. J'opère le mystère Le konɔ ɖe be agbe me. dans la vie d'un stérile. Amlima. Du mystère. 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 Ye wɔm mele. C'est ce que je Le fais. konɔ ma be ce Le stérile. konɔ ma be Dans la vie agbe de ce me. stérile. Le konɔ ma be Dans la agbe vie me. de ce stérile. Elabena Car nu yi me tom wolea. ce qu'il traverse, Atike mate ŋu wɔ. Médicament ne peut le faire. Egbe mate ŋu wɔ. Tisane ne peut donner Nye solution. Yehowa be asi. C'est la main de Nye l'Éternel. Yehowa be asi. C'est ma main. Nye Yehowa be asi. C'est la main de moi Ye le l'Éternel. wɔ ge. Qui le fera? Ye le wɔ ge. Qui le fera? Ye le wɔ ge. Qui le fera? Eya ta ŋdi ya. Cela ce matin. Amlima ya ne va dzi Ce o. mystère vient dans ta vie. Amlima ya ne va dzi Ce o. mystère vient dans ta vie. Amlima ya ne va Ce dzi o. mystère vient sur toi. Amlima ya ne va Que dzi ce o. mystère vienne sur toi. Amewo la va kpɔ o. Les gens te verront Ye wɔ abe. Et ils diront: Ewɔ ya. Est-ce réellement toi? Ewɔ ya. Est-ce réellement toi? Ewɔ ya. Est-ce réellement toi? Elabena Car wobe susui ɖe ŋuti o. ils ne l'ont pas pensé de toi. Wobe bui ɖe ŋuti o. Ils ne l'ont pas imaginé Wobe de toi. ka ɖe ŋuti o. Ils ne l'ont pas vu dans Vɔ ta nye vie. Yehowa. Mais moi, Éternel, Enye le amlima tse. je fais le mystère. Enye le amlima tse. Je perds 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 le mystère. Amlima wa le ŋdi ya. Reçois ton mystère ce matin. Amlima wa le ŋdi ya. Reçois ton mystère ce matin. Amlima wa le ŋdi ya. Reçois ton mystère ce matin. Agbe ne ɖo mewò. Que la vie t'intègre. Agbe ne ɖo Que mewò. la vie t'intègre. Agbe ne ɖo Que la mewò. vie t'intègre. Agbe ne ɖo Que la mewò. vie t'intègre. Agbe ne ɖo Que la mewò. vie t'intègre. Agbe ne ɖo mewò. Que la vie t'intègre. Agbe ne ɖo Que la mewò. vie t'intègre. Agbe ne ɖo mewò. Que la vie t'intègre. Agbe ne ɖo Que la mewò. vie t'intègre. Agbe ne ɖo Que la mewò. vie te vienne. Agbe ne Que ɖo la vie mewò. te possède. Agbe ne Que ɖo la vie mewò. t'intègre. Agbe ne ɖo Que la vie mewò. t'intègre. Agbe ne ɖo wò nu Que la sia nu me. intègre tout ce qui Wò t'appartient. nu sia nu. Tout ce qui t'appartient. Enu sia nu. Tout ce qui est à toi. Yi ke nye tɔwò. Qui t'appartient. Le gbɔgbɔ me. En esprit, Kaka ɖo ŋutilã mea. physiquement, Agbe ne ɖo me. que la vie les intègre. Agbe ne ɖo Que la me. vie l'intègre. Agbe ne ɖo me. Que la vie l'intègre. Agbe ne ɖo Que me. la vie l'intègre. Agbe ne ɖo Que la me. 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 vie l'intègre. Agbe La vie, ne ɖo ŋuwò le ŋdikeŋi ya. Qu'elle intègre tout ce qui est à toi. Kpara vinyewo. Mes enfants, Ŋdikeŋi ya. Cette matinée, Mele zɔzɔm le mia dome. Je me manifeste parmi vous Kpakple nye Yehowa be ŋusẽ. Avec la puissance qui est Menye à moi, miawo l'Éternel. ɖeɖe o. Pas vous seuls, Le xixea godoo me. Dans le monde entier. Ame yiwo le katsatsa me kple. Ceux qui sont connectés à moi, Ame yiwo wɔ ɖeka kpakple. Ceux qui sont connectés à moi, Yiwo le nutsutsidɔ ya qui me. sont en ce jeûne, Ami sisia. Cette onction Eva ɖo wo gbɔ. Les localise, Eva ɖo wo gbɔ. La localise, Eva ɖo wo gbɔ. Elle les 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 localise. Nye ami sisi. Mon onction Ele ʋuʋu xixea. Secoue le monde. Ele ʋuʋu xixea. Elle secoue le monde. Ele ʋuʋu xixea. Elle secoue le monde. Ele ʋuʋu xixea. Elle secoue le monde. Elabena Car game su be. L'heure a sonné Dukɔwo na dze si be. que les nations sachent Enye nye Yehowa. Que je suis l'Éternel, Dzi kple anyigba wɔla. Créateur des cieux et la Enye terre. nye Yehowa. Je suis l'Éternel, Ŋutilãwo katã be Mawu. Le Dieu de toute chair. Enye nye Yehowa. Je suis l'Éternel, Nukunu be Mawu. Le Dieu de miracles. Mewɔ nu va yi. J'avais agi. Megakpɔtɔ le nu Je wɔm. continue par agir. Eye ŋdikeŋi ya. Et ce matin, Megale wɔe. Je le fais encore. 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 Miame yiwo. Dans la vie de ceux Mi mlɔ anyi le ahedada qui me. sont couchés dans la Mi pauvreté. mlɔ anyi le ayaɖuɖu Vous me. êtes dans la misère. Mi mlɔ anyi le numakpɔɖu me. Vous êtes dans la Mi diffamation. mlɔ anyi le numakpɔnɔ Vous me. êtes dans le manque. Ŋdikeŋi ya. Ce matin, Nye yayra va. Ma bénédiction est Nye là. yayra va. Ma bénédiction est là. Nye yayra va. Ma bénédiction est là. Nye yayra va. Ma bénédiction est Nye là. yayra va. Ma bénédiction Nye est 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 là. yayra va. Ma bénédiction. Nye yayra va. Ma bénédiction Nye est là. yayra va. Ma bénédiction. Nye yayra va. Ma bénédiction. Nye yayra va. Ma bénédiction est là. Ele wɔ amewo kesinɔtɔwo. Elle fait des gens des riches. Ele wɔ amewo Elle fait des gens yayra be amewo. Des gens bénis. Ele wɔ amewo Elle fait de certains ame siwo si nu bɔ le. Des personnes qui sont dans l'abondance. Mixɔ yayra ya le ŋdi ya. Recevez cette bénédiction ce matin. Mixɔ yayra ya le ŋdi ya. Recevez cette bénédiction ce Mixɔ matin. yayra ya le ŋdi ya. Recevez cette bénédiction ce Mixɔ matin. yayra ya le ŋdi ya. Recevez cette bénédiction Mixɔ ce matin. yayra ya le ŋdi ya. Recevez-la ce matin. Elabe ŋugbe yi me do. La promesse que j'ai faite, Na mi le ƒea be gɔmedzedze la. Que je vous ai faite au Mele début de l'année, ŋudzɔ. Je suis prêt Ɖe nye ŋugbedodowo ŋuti. Par rapport à mes promesses. Be mawɔ ɖe wo dzi. Pour les Le accomplir miaƒe agbe me. Dans vos vies. Be mawɔ ɖe dzi. Pour les Le accomplir vinyewo be agbe dans la me. vie de mes enfants. Be miame yiwo le veve sem. Car ceux-là qui souffrent, Miame yiwo le avi fam. Vous qui pleurez, Miame yiwo le ŋukpe me. Vous qui êtes dans la honte, Miame yiwo le dɔ lém. Vous qui êtes malade, Miame yiwo le vlododo me la. Vous qui êtes dans la diffamation, Maɖe mi le me. Que je vous libère. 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 Nye ŋusẽ va. Ma puissance est Nye là. ŋusẽ va. Ma puissance est là. Nye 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 ŋusẽ va. Ma puissance est Nye là. ŋusẽ va. Ma puissance est là. Nye ŋusẽ va. Ma puissance est Nye là. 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 ŋusẽ va. Ma puissance Nye est là. ŋusẽ va. Ma puissance Nye est là. ŋusẽ va. Ma puissance est Nye là. ŋusẽ va. Ma puissance est là. Nye ŋusẽ va. Ma puissance est là. Nye ŋusẽ va. Ma puissance est présente. Sɔra vinyewo. Mes enfants, Ŋdi ke nye ya. Ce matin, Nye yayra. Ma bénédiction Esɔgbɔ na mi. Vous est abondante. Nye amenuveve. Ma grâce Esɔgbɔ na mi. Vous est abondante. Ŋdi ke nye ya. Ce matin, Mi xɔe se be. Croyez que Mi wu dziɖulawo. Vous êtes plus que vainqueur. Mi wu dziɖulawo. Vous êtes plus que Mi wu vainqueur. dziɖulawo. Vous êtes plus que Mi wu vainqueur. dziɖulawo. Vous êtes plus que Mi wu vainqueur. dziɖulawo. Vous êtes plus que Eye vainqueur. kpɔ ɖa. Et voici, Mi yi le dziɖuɖu ya me. Allez dans cette victoire. Mi yi le yayra ya me. Allez dans cette bénédiction. Mi yi le nukunu ya me. Allez dans ce Mi yi miracle. le amenuveve ya me. Allez dans cette grâce. Mi yi le amisisi ya me. Allez dans cette Mi yi onction. le ŋutikɔkɔe ya me. Allez dans cette paix. Mi yi le me. Allez-y. Mi yi le me. Allez-y dedans. Mi yi le me. Allez-y. Mi yi le me. Allez-y. Mi yi le me. Allez-y. Be ŋkeke yiwo gbɔna. Et les jours à venir, Miava kple ɖaseɖiɖi. Vous reviendrez avec témoignage. Miava kple ɖaseɖiɖi. Vous reviendrez avec témoignage. Miava kple ɖaseɖiɖi. Vous reviendrez avec témoignage. Kpɔ ɖa ŋdi ya. Ce matin, Nye ame tiatia. Mon choisi, Nye ame siamina. Mon nom, Nye ŋutikɔkɔe. Ma gloire, Manyagblɔ. Inédit. Ye me ɖɔli kɔ ɖe dziwò C'est ce que je ke t'ai donné ce matin. Nye ŋutikɔkɔe. Ma gloire, Si mate ŋu tsɔ o. Que tu ne peux supporter, Si kpe wu o la. Qui est plus fort, lourd Ye me que toi. ɖɔli kɔ ɖe C'est dziwò ce que ke j'ai nye ya. déversé sur toi. Elabena. Car Mele nye dukɔ kpɔm. Je vois mon peuple Eza kple keli. Nuit et jour. Ne mele wo kpɔm. Si je le vois, Ne mele veve sem. Tu te tords de Ne douleur. mele nu xam la. Et tu es soucieux. Mekpɔnɛ le me o. Je le vois en Be toi. nenema pɛpɛpɛpɛ. Que tel Wò hã ne sena veve ɖe wo nu. Tu es soucieux. Ne xana nu ɖe wo nu. Tu es aussi Ne angoissé. dzina be me ne nyɔ na wo. Ta ŋdi ya. Ce matin, Nye dzi ye ne nye. Tu es mon cœur. Nye dzi ye ne nye. Tu es mon cœur. Nye dzi ye ne nye. Tu es mon cœur. Elabe dzidzi le menye la. Ye pɛpɛpɛpɛ ye le me Le o. cœur que je veux, c'est ce Ye que je kpɔ suis. mele le me C'est o. le cœur là, je vois. Eya ta ŋdi ka nye ya. Ce matin, Mele ɖɔli amisisi akɔ ɖe dzi je o. te donne l'onction. Mele ɖɔli amisisi akɔ ɖe dzi o. Je répands l'onction Mele sur ɖɔli toi. amisisi akɔ ɖe dzi Je o. répands mon onction Mele sur ɖɔli toi. amisisi akɔ ɖe dzi Je o. répands mon onction sur toi. Amisisi. L'onction. Eyi afɔ ame Il kukuwo. va ressusciter les morts. Eyi afɔ ame Il va kukuwo. Ressusciter les morts. Akɔkɔ bafawo tsi te. Qui va faire marcher les paralytiques. Akɔkɔ bafawo tsi Qui te. mettra debout les paralytiques. Aʋu ŋku na ŋkunawo. Qui va recouvrir la vue aux Aʋu tɔ na aveugles. tɔkunawo. Qui ouvrira les oreilles aux sourds. Akɔkɔ amewo le ayaɖuɖu me. Qui va enlever les gens de la pauvreté. Akɔkɔ amewo le fukpekpe me. Enlever les gens des problèmes. Akɔkɔ amewo le vevesese me. Enlever les gens des soucis. Akɔkɔ amewo le huɖeɖe me. Enlever les gens des gémissements. Akɔkɔ amewo le nuvɔ me. Enlever les gens du péché. Akɔkɔ amewo le fiƒode mea. Enlever les gens des Mele malédictions. ɖɔli kɔ ɖe dzi Je o. la répands sur Mele toi. ɖɔli kɔ ɖe dzi o. Je la répands Mele sur toi. ɖɔli kɔ ɖe dzi o. Je la répands sur Mele toi. ɖɔli kɔ ɖe dzi o. Je la répands sur Kple toi. amenuveve ya. Et cette grâce Yina ɖe xexea katã na. Pour sauver l'humanité. Yina ɖe xexea katã na. Tu sauves l'humanité. Yina ɖe xexea katã Pour que na. tu sauves l'humanité. Ŋdi ke nyi ya. Ce matin, Nye amenuveve. Ma grâce Esɔ gbɔna. Est abondante. Nye ŋutifafa. Ma paix Ena anyi kpli. Soit avec vous. Nye ŋutifafa. Ma paix Ena anyi kpli. Soit avec vous. Amen. Me ɖe kuku wa afɔ ame yiwo le anyinɔƒea mi fɔ wo. Me ɖe kuku na ame veviwo katã míagblɔ amen. Veillons tous dire Amen. Fi ke wo kpata mi le na etoa dzi kple ame yiwo le to ɖom mi le xexe go ne ame ɖe kuku me be amen. De partout où vous êtes dans le camp et vous qui êtes dans le live avec nous ce matin, veuillez dire Amen là où vous êtes. Mawu ƒe ŋutikɔkɔe ɖe ɖiɖi ŋdi ya. Une gloire de Dieu est descendue ce matin. Ye ŋuti kɔkɔea enu Et sẽŋutɔ. cette gloire est si forte. Ale be ame sisia ƒe kpekpemea va na be ne ɖe nye meva yi klo dzi o la, nye ŋutɔ mele dza yi anyigba. Au point où si je ne me t'ai pas mis à genoux, je serai à terre moi-même. Ye ame sisia ekpe ale gbegbe. Et l'onction est si lourde et pesante. Enu kpekpea enu kpekpe yi kɔ nɛ. Ce qui est lourd ne peut qu'être soulevé que par ce qui est lourd. Enu kpekpea enu kpekpe ye gbã nɛ. Ce qui est lourd ne peut qu'être brisé par ce qui est lourd. Agbawo yiwo kpẽa amenuveve yi va ŋdi ya ekɔkɔ wo dzo. Tes fardeaux lourds sur toi, la gloire pesante qui est descendue ce matin les a enlevés de ta vie. Oh, amen. Amen. Ne míxlẽ nu le Salomo ƒe agbalẽ to kukuɖeɖe me míatsɔ míaƒe Bibliawo. Nous allons prendre nos saintes écritures, s'il nous plaît. Eye míaxlẽ nu le Salomo 98 be xexlẽme 40a. Mewɔ dɔ kple mi le afi ya ŋdi kpadzi ɣetrɔwo mea, meyi kpekple me, meva yi kpe le, mewɔ dɔ le fi ma. O, amen. Amen. Nyateƒenya wònye be Mawu kpɔ nya bena mele veve sem le nu xam ɖe mia nu. Alors, je suis allé rendre ministère à Kpekpleme. Mercredi, je l'ai fait à Kpele. Et bien aimé, effectivement, le Seigneur le voit en moi que je suis soucieux par rapport à votre situation. Ne ŋdi ya, nye kple ame aɖewo míedze mɔ sɔ zɔ mɔ yina afi ɖe yi ke awɔe be ŋdi ya nyemava nɔ mia gbɔ o. Ame ɖewo ɖe de dzi vɔ hafi medze agbagba to mɔ ɖe kpekpe dzi be manɔ mia gbɔ ye. Oh, amen. Amen. Mawu si dzi be manɔ mia gbɔa, ewɔ amenuvevea nyateƒe. Kuxi si yɔm kpata ye mele zɔ mɔ le dza dzo ayi duta, nyemava nɔ anyi oa, Mawu gatrɔe zi ɖeka. Ye meva de ŋugble kaka me be, A, nye nuxaxa gãtɔe nye be dukɔ yiwo le Mawu ƒe ŋkume ŋkeke 3 ye mebe mawɔ ŋdi ŋdi kpli woa, miabe kuxiawo la menye dza ɖe ɖa o, vɔ Yesu la ɖe wo ɖa na mi. Amen, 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 amen. Hier, j'étais en chemin avec une délégation pour voyager. Mais le Seigneur, celui qui par moi a convoqué ce jeûne de 3 jours, afin que par le ministère qui sera rendu par moi-même toutes les matinées, les problèmes soient enlevés. Le Seigneur a encore changé la situation hier et je suis revenu. Et cette matinée, quand je suis là, ce que le Seigneur a voulu faire parmi nous, il a déjà débuté. Et je suis tellement soucieux par rapport à votre situation. Et bien aimé, soyez rassurés, celui qui est le maître de l'œuvre, il est déjà à l'œuvre et il vous donnera la solution. Ame yayrawo negblɔ amen. Que des bénis veuillent dire Amen. Egbe be amenuveve yi kɔ ɖia, magblɔ be eyi metɔ ministère dzia, egbetɔ ye le nyi zitɔ gɔa na amisisi yi ke ɖiɖi ŋdi ya. Vɔ egbetɔ la, mekpɔ be egakpe wu eyiwo medo go va yi. Amen. Amen. Alors, depuis que j'ai commencé par rendre ministère, c'est cette matinée la troisième fois où de pareilles lourdes onctions est descendue. Mais spécialement, le constat que j'ai fait est que cette matinée, l'onction que le Seigneur a répandue sur son peuple est plus lourde que l'onction et les gloires précédentes. Azaŋu ye mewɔ dɔ le gbe ɖeka. J'ai rendu ministère à Azaou un jour. Le ŋdi kpadzi ye mele dɔ wɔm. Et dans la matinée, j'étais en train de rendre ministère. Le kpekpe le nyɔnyɔ dutoƒotɔ ɖe me. Et dans une campagne d'évangélisation plein air. Ye Mawu ƒe ŋusẽ ɖiɖi. Et la puissance de Dieu est descendue. Pastor yi le gbe gɔme ɖem na ma. Le pasteur qui était mon interprète le temps, Mawu ƒe ŋutikɔkɔe na pastor yi anyigba. La gloire de Dieu l'a mis à terre. Ame bu va va xɔ microa be yeaɖe gbea gɔmea etsa egba yi anyigba. Quelqu'un d'autre est venu prendre le micro pour le relayer. La gloire de Dieu l'a mis encore à terre. Mawu ƒe ŋutikɔkɔe va ɖiɖi ale gbegbe be nye ŋutɔ ame dza va yi anyigba ɖewo va lém ɖe asi ye wolém hafi menɔ tsitre nu nɔ dɔ wɔm. La gloire de Dieu était si forte le jour-là au point où je devais être à terre. Il y avait certains qui m'ont aidé à rester debout avant de rendre ministère. Ye nu yi va yi edzie nye ya nye be Et la suite, c'est que oh, alléluia. Hafi mada micro ɖe gbe ma gbea ame yiwo va ye wole béquille dzi ye womele zɔn o ye amewo kpliboa ame 11 ye tsi te zɔn azɔli. La suite le jour-là est que avant que je ne laisse le micro qui était donc la fin du ministère, ceux qui étaient venus avec des béquilles ou marchant avec des béquilles, parmi ces personnes-là, 11 personnes ont repris leur marche. Le Seigneur les a mis normalement debout. Ye ganyi ve ye ɖe mi nɔ me le afi ya le gbedoɖa gã ɖe me. Et il y avait encore une veillée qu'on avait faite ici lors d'une séance de prière. Eye Mawu ƒe ŋusẽ ɖiɖi. Et la gloire de Dieu était descendue. Ame yiwo nɔ gbe gɔme ɖem kple ame yiwo katã nɔ ha dzim la wole ŋutinye zi ɖeka womele dzidziƒe abe ale ke wole teƒe ya o ye Mawu ƒe ŋutikɔkɔe ɖiɖi gbe ma gbe la ewɔe be hadzitɔwo katã wole anyigba egbegɔmeɖelawoa wo hã wole anyigba. Et le jour-là, la gloire du Seigneur était si forte. L'interprète et les chantres qui m'accompagnaient dans les ministères n'étaient pas loin de moi. Mais le jour-là, l'onction était si forte au point où tous étaient à terre. Le Mawu ƒe ŋusẽ ɖiɖi ŋdi kanye ya. Telle la puissance de Dieu est descendue ce matin. Agbawo le keke be kpẽ wu xɔ ya hã edzo le ŋdi ya. Amen. Peu importe que ton fardeau soit plus grand et plus lourd que ce temple, le Seigneur l'a enlevé ce matin. Hafi boŋ meva le se gɔme le nyagblɔɖi me be Mawu le ƒo nu bena be amenuveve yi kɔ ɖe ŋdi ya menye toa dzi ɖeɖe o vɔ ame sia ame yi ke le wɔ ɖeka kple mi le xixe gonea me la be yetsɔ ŋutikɔkɔe le xixea katã fifi le aɖabaƒoƒo ɖeka ya me xixe gonea katã ame yiwo le katsatsa me kple mía amlima ya ne tsɔ le woabe agbe me. Que ce mystère s'opère dans votre vie. Et le Seigneur le réitère encore dans la prophétie que la gloire qu'il a fait répandre sur son peuple cette matinée ne se limite pas seulement au camp, mais cette grâce et cette onction a localisé ceux qui sont en direct connectés avec nous dans ce programme de jeûne de 3 jours. Et de plus, cette onction a secoué le monde entier cette matinée. Ta etanya si ke metsɔ na ame yiwo le réveil wɔm le afiawo la ye die medzi be míanɔ te ɖo le gbedodoɖa si mi le wɔ le ŋutsitsidɔ ya mea míaxlẽ kpukpuia enye kpukpui ɖe si mi xlẽna xoxo eye míanɔ edzi agado gbe ɖa elabena Mawuvi menye ame ɖigbɔ. Amen. Amen. Mawuvi menye ame kpɔtɔkpɔtɔa. Enfant de Dieu n'est pas déshonoré ni la dernière personne de la classe sociale. Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia ta 44 kpukpui 4 gblɔ bena Yehowa be esime ŋkɔnye le ŋutiwò ta mawɔ nu ne dukɔwo ne woakpɔ ne woavɔ̃ o. Bien-aimé, un enfant de Dieu n'est pas déshonoré ni la dernière personne de la classe sociale. Deutéronome, le chapitre 28, le verset 10 déclare: L'Éternel a dit aux enfants d'Israël, puisqu'ils sont appelés par son nom, il va agir dans leur vie afin que quiconque les verra les craindra. Esime ŋkɔnye le ŋutiwò ta. Puisque tu es appelé par mon nom, Wole yɔ ŋkɔnye ta ɖe ŋutiwò ta. Puisque tu es appelé par mon nom. Ŋkɔnye ma ta made bubu ɖokuinye ŋu. À cause de mon nom par lequel tu es appelé, je vais m'honorer. Mi de ŋugble miakpɔ ɖa be Mawu ƒe nya dzɔe. Bien-aimé, méditez un peu la situation. Dieu a raison. Mi ɖo tom. Écoutez-moi, s'il vous plaît. Xexe ya me be dukplɔla ɖeke Il n'y a aucun chef d'État de ce monde. Woayɔ via ɖe wòava yina Et un de ses enfants serait de passage. Amlɔ bexɔ me. Et qui va se coucher dans une maison couverte de paille. Woabe dɔ wui egbe. Ou dire qu'aujourd'hui, il a faim. Woabe wonya via na suku fɛ. Ou que son enfant a été renvoyé par rapport aux frais scolaires. Alo wogblɔ bena ele dɔ lém mekpɔ ga la yi kɔdzi o. Ou l'enfant est malade et il n'y a pas d'argent pour qu'il aille à l'hôpital. Ɖeke o. Aucun parmi eux. Kplɔla ɖeke be vi manɔ nene o. Aucun des enfants des chefs d'État ne restera dans cette situation. Malɔ̃ be woayɔ ye be ŋkɔ ta ɖe ɖevi ma ŋuti ye woagblɔ be mekpɔ nu ɖu o, mekpɔ awu do o, ɖevi ma mekpɔ mlɔƒe oa, ela nye ŋukpe nɛ ta adzi bubu ana ɖevia ne ɖevia megale bum o tsã malɔ̃ ya be ŋukpe ma neva ye dzi o. Bien-aimé, parce que son enfant est appelé par son nom, il ne va jamais accepter que cet enfant connaisse la famine, que cet enfant soit nu. Même si l'enfant est irrespectueux, il ne va jamais vouloir que cette honte-là vienne sur lui à cause de son enfant. Vɔ Mawu le gblɔ na Israel be Israel. Mais Dieu disait aux enfants d'Israël, Israël, Ne mialɔ̃ azɔ ɖe nye se kple nye ɖoɖo dzi pɛpɛpɛ. Si vous pouvez accepter, observer et mettre en pratique mes commandements, Matsɔ mi awɔ gãe. Je vous donnerai la supériorité. Nye mele gbɔgbɔ be gã si gɔme ye bena woe aƒo ta na amewo le fi yi ne le. Et la supériorité, je dis, où que tu serais toujours la tête. Eya ta fi yiwo katã mi le le se gbenyea. Alors, de partout où vous êtes et vous m'écoutez. Mawu ƒe nyagblɔɖiawo ne ɖi mia ŋuti. Amen. Que les prophéties de Dieu s'accomplissent dans vos vies. To kuku ɖeɖe gã ɖe me. Humblement. Míaxlẽ nua abe ale si meyɔe na mi Salomo 98 ƒe xexlẽme 40. Maɖe elabena eku ɖe ŋunye. Makɔe ɖo kɔkɔƒe elabena enya nye ŋkɔ. Psaume numéro 91, le verset 14 dit, Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai puisqu'il connaît mon nom. Amen. Mawɔ nu ke nɛ o. Je le Maɖe elabena eku ɖe ŋunye. Je le délivrerai parce qu'il m'aime. C'est ce que le français dit ici, mais parce qu'il s'est attaché à moi. Maɖe elabena eku ɖe ŋunye. Je le délivrerai parce qu'il est Makɔe ɖo attaché à moi. Kɔkɔƒe elabena enya nye ŋkɔ. Je vais le positionner haut parce qu'il connaît mon nom. Ŋkɔ si ke nenya ye nye Yehowa la, wobe ame siwo nya ŋkɔ ya yewoyɔnɛ la Yehowa bena yakɔ wo ɖe kɔkɔƒe. Le nom que tu connais, qui est l'Éternel ou Éternel, la Bible affirme que ceux qui connaissent ce nom et l'invoquent, l'auteur même de la déclaration dit qu'ils seront élevés plus haut. Ne xlẽ nu tso kpukpui ya ŋutia nakpɔ bena ame mate ŋu ƒo nu ƒo nenema o. Mawu ye le ƒo nu ƒo. Et quand tu lis au sujet de ce verset, tu aurais pu constater que ce n'est pas une déclaration humaine, mais c'est la déclaration divine. Ya Mawu ye le ƒo nu ƒo be maɖe. Dieu parlait, je vais le délivrer Elabe eku ɖe ŋutinye. Parce qu'il est attaché à moi. Makɔe ɖo kɔkɔƒe. Je vais le placer haut Elabe enya nye ŋkɔ. Parce qu'il connaît mon nom. Le Mawu be susu mea. Dans la pensée de Dieu, Ame yiwo nya ye be ŋkɔ yewo yɔnɛ be Yehowa Zebaot la. Ceux qui connaissent son nom et l'invoquent en tant que l'Éternel des armées, Ne wo ɖeka le nɔ wo be viwo dome trɔ dzimea. Si tu es la seule personne parmi les enfants à ta mère convertie, Ŋkɔ ya ne nya ta. Parce que tu connais ce nom, Mawu akɔ wo ɖe dzi. Dieu va t'élever. Ne be Mawu akɔ ame ɖe dzia menye be anya gbalẽ aɖo diplôme adzɔ ɖekadze adzɔ tugbedze woadzi wo le du gã me alo woadzo le famille gatɔ be famille me ao woatsɔ wo ame kpɔtɔkpɔtɔea awɔ nu gãwoe. Amen. Bien-aimé, Si Dieu déclare qu'il va te positionner, cette position ou ce positionnement n'est pas lié à ton diplôme, n'est pas lié à ta beauté féminine, à ta beauté masculine, n'est pas lié au fait que tu es né dans une ville quelque part, n'est pas lié au fait que tu es né dans une famille de riches. Le Seigneur te prendra, toi qui es la dernière personne déshonorée, et va te positionner à la tête de ceux qui se pensent être grands. Ta egbadza kɔ ame ɖe ɖe dzi. Amen. Et donc, il va encore élever quelqu'un. Eƒe geɖewoe nye ya. Il y a plusieurs années, Mía mawuviwoa. Nous, enfants de Dieu, Ame yiwo xɔ Yesua. Ceux qui avons accepté Jésus, Ye mi yɔna Yehowa be ŋkɔa. Et nous invoquons le nom de l'Éternel. Míawo mi gblɔ be dziƒo mi ne dza yi. Mais nous, on se dit que c'est le ciel, on ira. Nyateƒe. Ouais, c'est vrai. Mawu nya be mía yi dziƒo vɔ ye ŋutɔ le gblɔ be ŋkɔ ya ke mi nya míawo ya yeawɔ nu ke na mi o. Kɔ mi ɖe dzi. Nous irons bien sûr au ciel. Dieu le sait, mais il dit, parce que nous connaissons ce nom, il va nous élever. Parce qu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai parce qu'il connaît mon nom. Tel a été le thème et la parole de Dieu prêchée ce jour-là par l'évangéliste Noumonvi Dodji Paul. Mais rappelons ici que il n'avait pas encore commencé à prêcher avant que le Saint-Esprit, le Dieu vivant, ne se manifeste et ne vienne au secours aux gens. Telle est la parole de Dieu. C'est pas à tout moment qu'on va prier avant que les miracles ne se produisent. Déjà, on dit la parole, ce qui sort de ta bouche, que ça soit quelque chose qui bénisse, que ça soit une parole de bénédiction. Et quand il a commencé en même temps, il a commencé par bénir le peuple. En même temps, le Seigneur s'est manifesté. Alors, j'espère que tu as suivi la vidéo jusqu'à la fin. Dis Amen dans les commentaires et n'hésite pas de liker. Abonnez-vous. Que la paix soit sur nous et que le Seigneur nous fasse grâce. On se retrouvera prochainement pour une prochaine vidéo, autant pour moi. Mais n'hésite pas de partager, partager, partager pour soutenir la page. Merci.